Him stick a whole heap a pain. It is what it is and still it's not what it's not. Double tap, mi seh dem a double tap. Dem a wonder if I really queen that. Dem a wonder if I really queen that. Right now, you and we unstoppable. Unstoppable, that mean dem can't stop ya. Unstoppable, run away train. So mi almost forget seh mi did have a series pon Unstoppable TV name Dancehall Soap Opera. 'Cause a long time mi nuh bring unu some dancehall drama, yuh know. Yeah, some drama inna dancehall. But here comes Queenie and Poppy wid dem saga fi remind mi that, yo, Unstoppable, di people dem want a likkle bit a dancehall drama. Wah gwaan again, Unstoppable family. So people, Popcaan, the unruly boss, visited the Queen's land in England. And while him deh deh, Queenie spot him and seh, "Wait deh, man, nuh di unruly boss dat, Popcaan," and decided to go over and say hello. Well, when Queenie do dat, Popcaan either never know who Queenie is or did a act like him nuh know who Queenie is. And people, Queenie never like di way how Popcaan shade her. And after dat, Queenie took to social media and deal wid Popcaan a way. And needless to say, everybody who know Queenie know seh Queenie mouth nuh nice already. People, di way how Queenie deal wid Poppy after dat pon social media, it was not pretty. Queenie seh she nuh want no apology. But Popcaan need fi remember seh he is a celebrity, and when yuh see di fans, yuh supposed to respect yuh fans. Now, she took to social media this morning bright and early, and she explain how di situation all went down. But before she get into dat, mek mi show unu wah gwaan really between she and Popcaan at di party. Check this out. Hey, man, a yuh this? Hey, Saint Thomas, man. A Queen this. Definitely. Wow. Alright, so dat a wah gwaan, right? Now, unu feel like anything really gwaan deh, so wah unu think bout how Popcaan reacted, right? Now, unu can talk to mi bout dat inna di comment section. Yuh understand mi? A seh, should Queenie really be as upset as she is, or was Popcaan really wrong to react that way? Unu talk to mi down below. Take a listen to what Queenie had to say this morning. Yes, this morning, Saturday morning. Yuh done know di incident happened yesterday, yuh know, Friday. Now, yuh know seh UK deh pon a different kinda time and ray, ray, ray. But Queenie had this to say this morning. Take a listen. Morning, stick a whole heap a pain. It is what it is and still it's not what it's not. Yesterday evening around 3 o'clock, mi get a phone call from, calm down, Queenie, from Wray and Nephew UK. Queenie, did you see the invitation we send you to meet up with Beenie Man? Beenie Man a perform. A Beenie Man performance. If Beenie Man perform all night. Anyway, when mi go DJ Curry carry mi round at di back, round at di back, round at one part of one place, which is VIP. And I was there talking to Beenie Man. Just ask Beenie Man fi do a video fi Lady London. And when mi look mi ear come, mi seh, "Oh, Popcaan." Mi not even see di Popcaan dem did a pop up inna di microwaves. And when Camille seh, "Popcaan," see mi wid mi nuff self now, a seh, "Saint Thomas man, move." Clat, coulda tell mi seh yuh a celebrity, yuh a artist, so yuh haffi respect yuh fans. Yuh can't disrespect yuh fans, and people a come mek it look like mi do something wrong because mi seh hi to him. Popcaan, yuh did hitch up inna mi yard down a Moodle Lane, Seaforth, Saint Thomas, wid mi cousin dem. Yuh nah diss mi, and no man nah diss mi, because mi notice no dirty clat Jamaican man, nuh respect woman. But mi, I stand up for my right, which is right, and I will be might, 'cause I am the fucking queen and you're on my ground. Queen Lady Gangster, this is a Queen's land, a Queen's world, woman world. Di whole a unu come out. Move yuh gweh. Mi nuh care. Clat start, unu move, unu clat. Saturday morning, mi nah done. I'm still mi fucking satisfied. And mi nuh want no apology either. Either. Don't think mi a look no apologize. Mi apologize to myself. And nobody can tell mi who mi fi call to. Anytime mi call to anybody again and dem diss mi, I diss like this. But yuh come run mi and I walk weh. Rude. So unu think she done yet? Queenie still have whole heap more to say. Because as mi seh, Queenie spit out a whole lot of explicits at Popcaan, and people, mi try mi best to cut out as much of dem, but unu still a go get di gist of what she a seh. Listen to this. Go on. More on the tree dem inna the It's in there, darling. Yeah, stop, stop. Because green is prosperity. Yes, seh yes, 'cause mi blessed. Three a mi lucky number. Yeah, Beenie Man, big up yuhself. Mi just a come from Wray and Nephew. Popcaan, yuh off, unruly Popcaan. After mi see and seh, "Hey, Saint Thomas man, wah my queen this? Yuh a come insult mi and a walk off." Off, yuh sing off song. Popcaan, yuh double tap fi all a clean gyal dem. And none a yuh friend dem cyaan do mi nothing. 'Cause God nah mek unu do mi nothing. 'Cause yuh insult mi. I was being polite, but true mi black enough, but mi a hot gyal. So mi tek di insult, but Popcaan, yuh. Beenie Man, mi love yuh. Zim Zimmer, who got the key to the Beamer? Hey, Beenie Man, a Grammy yuh get. Mi see yuh wid di gold something. Popcaan, yuh nuh get no Grammy yet. Move yuh, mi a struggle fi Grammy. Ha, ha, ha. Maybe I get the Grammy before you, Popcaan. Yuh know di advantage mi have inna life? Mi seh girl power. Mi seh power. Mi a artist, mi a queen, mi a wife. Mi do hosting, mi do counseling, mi do entertaining, mi all purpose. And mi nuh disrespectful, mi very jovial. So if you are somebody and you are well recognized and I am someone and I come to you and seh, "Wah gwaan, Saint Thomas man," and yuh come gi mi attitude like mi lick out yuh butthole. Mi never lick out yuh butthole. If yuh rude. Manners carry yuh through the world. Yuh just want people money and fi stream fi people fi unruly. Move yuh. To disrespect the queen and I shall forever say it. And I don't care if yuh want fucking apologize for my voice, my voice. 'Cause yuh see that voice our Father God give mi, and lot people it haunt, and enough people it heal. Take it as it come, one day at a time, sweet Jesus. You are very rude. You don't live in England and you come here, mi represent fi a lot of things mi stand up for. And mi come and mi acknowledge you, and yuh deny mi, unu a come talk bout mi pull him. Yuh big tough lad, picky picky, one comb here, man, unu a come talk bout pull. Mi can pull pot. Yuh coming like di annoying Popcaan when yuh eat di popcorn and di likkle glassy something itch inna yuh teeth. A so yuh annoy mi since night. But yuh know what? God is good, God is great. Enough, yuh too nuff, Queenie. But true mi a hot gyal, unu cyaan shame mi. A shame, clot shame. Alright, let's keep it real now. Do you think that the unruly boss Popcaan a go forward out and apologize to Queenie? Personally, I don't think so. But Queenie seh she nuh want no apology anyway. Yuh understand weh mi a seh? But mi want fi hear from unu down inna di comment section. Who unu feel wrong yah so? Queenie or Popcaan? Or unu nuh see nothing wrong wid weh Poppy do? Talk to mi down below inna di comment section. Mek mi hear your thoughts, your views, and your opinion pon da one yah. Zeen? Watch ya. This has been another one from Unstoppable TV. Like, share, comment, and definitely, if this is your first time here, make sure hit the subscribe button. Zeen, I'm unstoppable. No matter what, don't mek nobody stop yuh. I'm out. Want to boost traffic to your business or get more ears listening to your music? Don't know where to start? Let us help you. Advertise with Unstoppable Media and get noticed today. Contact us at 876-420-3368 or email us at xtrailplayer@gmail.com. That's xtrailplayer@gmail.com. Let us put you in front of our audience today. Right now, you know we unstoppable. Unstoppable.